Ayah akan terus narundutan seperti ada idenya lalembutan anu dipangker ayah. Ayah pada dilajeng Bapak Ibu masih sumanget masih ayah kenenya seueur kene rangkaianana ieu nya pentas seni teh nu salajengna ayah. Ayah tari Pak Tani anu bade dipintonkeun ku Ibu Deni. Ibu Deni mangga Ibu Deni. Ibu Abong di haturana. Ibu Juju. Sareng Ibu Yani. Sareng Ibu Yani. Mangga di haturanan Ibu. Mang 2000. Mangga kapayun. Ayah Ibu Deni, ayah Ibu Deni. Ayah Ibu Abong ayah. Ayah, terus Ibu Juju. Mana teh acan ketinggalnya? Di paling mana? Mana? Oh ayah, sudah melambaikan tangan. Halo? Iya, mangga Ibu. Kecil mah enak. Mana yang kecil? Mangga, Masya Allah. Tari Pak Tani. Mangga Ibu di haturanan. Mangga Ibu. Bu, sate acan nari. Abdi bade tumaro selawios. Asal usul tari Pak Tani teh masana kumaha Ibu? Aya tari Pak Tani. Makna teh naon panginten Ibu? Tuhan Ibu mah tukang tani, aya resep we kalau lagu tani. Sekadu lagu tani Masya Allah ya. Janten panginten aya tarian nana panginten mangga atuh Ibu atau siap Ibu ya teh? Di paling mana Ibu ya teh? Abdi di sisi kau. Sisi kalem ayah di dia sisi kalem mana paling mana Ibu? Ayah di RT sabaraha Ibu? RT 1 terus RT Awas kadai sini. Naik lurus. Motor ready mah. Wis. Ayo bah, balik. Wah, kayaknya yang sangat mengerikan. Hah? Udah cantik mah, lapar. Oh, untuk botol. Ini masalah ya. Lain di Bandung. Dapat Dalam tengah. jauh. Jauh ke Bandung. Juga kan kalau itu muter. Jauh. Di motor kan itu muka. Lumayan. Tapi kan ibu-ibu. Aku receh mah gitu. Sebenarnya boleh guna era deh. Kalau mata pun gitu boleh buat. Hah? Oh, teras.
Kasihan dia mati. Jagan. Dia nih tadi. Kurang 30 tapi pasti gimana? Buat sih ini. Nah, kan baca jadi dulu kan. Nggak boleh dulu kan. Iya. Ah, bukan musik. Ayah. Oh, musik. Ya guys. Menuju pulang guys. Ini bapak karas. Jadi terus terus. Tadi Nah, itu bisa makan. kayak anaknya. Ya. Kayak makan. Makan tuh. Semua. Oh ya. Ya lapar. Oh. Ngeri aja. Bisa makan. Paling ribet. Sepi guys. Tutup kan. Ah, itu. Sampai juga guys.